Egati y'abamenyi korwa ase ekenyoro kia Riakimai, ewodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango, nigo besokire na koimurungeneria oboraai obobe bw'omwamusi obo orogongo orwo. Koreng'ana nabarabwo nigo echiiro yarosetigwe chinsemo echio emiaka etano yaetire etaraba gegoikerania bobene, nigo bono bamochire omwamusi Charles Kiganda ase ogotainyora ase amagenderero ase egati ye chibara Naboigo goikerania abanainchi chiira chiaye omoriketwe goika bw'okara, noroboti rw'ase enchera y'ogoikeranu. Bamenyi abaiga korwa ase ensemo echiga chiaria Kimai nigo besokirie na kogenderera kwemurunganeria kobwatekana amo nechiiro eyio yarosetigwe ase chinsemo echi iga ase amatuko amagega egeka ki'omwaka chilifu ibere na ikomi na isano na isato goika omwaka chilifu ibere na ikomi na kianda eyio yagenderera koba gekoratera ase geka bono. Echiira y'amaene nabo twanyesabete. Buna twanyesaba, inche oyomo obo kwansa nachiete oo, naende eba ebahati mwang'umera. Tokagamba na omoesi omo MCA, nabo atoete echiira eye. Bono buna twamoe twamoete oboremo obo ng'a obo nobwa eserekari mbore abwo, tokonye echiiro, ekiagera echiiro yakabeire oo. Omorai nare orenge ore gesembe ore orenge omo MCA, nere oigorete echiiro eye. Bono ekero arure oo, oyasoa echiro yaborire, ochire otobekerere enyomba iga iga ritombe, kende nkeiyo, choo teiyo, bono intwe tokumeti ng'a oborimo mbore iga aria echiro yachakete moino aria. Nyuma bono echiro yato esukuru yarorire ng'a oborimo bora bore bosa, yasukire yabekire omonanda ororo bato teira echiro gocha isiko. Ntwana korora kende korwa yabegetwe. Bono yabeire buna ritombe twagiteirwe, bono ntorochi kende buna bo echiro eyio nero bono enga buna enyomba ebekire chikwende chikorara ritombe chiombe chikorara chigocha chiaiga mono. Koreng'ana amo nabarabwo nigo bamomochirie omo-MC bw'ewadi iga ya Bosamaro ase erieta Charles Keganda kobwatekana amo nokogenderera kobaombia. Enyorekane ng'a nonya nebaare kogenda aase echiro eye iga, nigo etai ase aya iga. Ngobwata ebiong'ina ng'a tochandegete, etotagete tokonywe ebaara eye eremwe egocha echiro, egocha eschool boarding. Boigo kobwatekana amo ne chipaara chinde echio chikoremwa inse y'oborai bw'omo-MCA nigo chire chimbe kianda gekomi, Gento koreng'ana amo nabarabwo bagenderere koba bakomorungana na komoboria koeneki buna nkoreta are ebiragita ase aya, erio binyare koba bigochirema chipaara echi iga. Ase tokorwa paara ntobwati. Buna osa korigia epaara eye korwa Makairo esoe egende Riaganda egende ebwate Bogetutu, titobwati paara nonya. Ng'a nonya nase togoeteria ebinto, gento nkeiyo togwekonya nonya. Omorai etwabachorete. In Nyamira County, bakaenda koimbichi Nyaribo. Rika bakomosaba amang'ana ye chipaara, toroserigwe chipaara na amagenderero. Bono nonya ne chipaara ase tokogenda nonya na omonto narwara oo tokoimokia omonto igo tobogorie igo nonya pikipiki ase taiyo erete nonya na egari eire omonto nyamira. Bono tosinyire ase omoisimigwa achiete, biragita atebete buna ngotoretera are ntobiroche ebikoretwe twaigwa biachire biaika gati kabere biabora ntwana kobirora biragita ebi bikorema paara bikorosia chipaara toronyore chipaara. Esukuru eye nere moino aye eboarding, ase taiyo egari chigoeta chigocha nonya na eboarding eywo. Bono ekoba egasi nonya na abana gocha esukuru ekoba egasi sana gocha esukuru eywo ase abana bare, rende na echiro. Boigo nigo bagenderire koba bagwasirie na gwesokia na goteba buna magenderero amange nanene aria atungetie omo MCA korwa ase ensemo echiga nigo airaine magega, gento bono bamoganirie gose gasegere ing'ana eywo rimo rioka. Ko twaikire chensi yatenenire igo omanyete amang'ana abeire bobe. Oborai bwaito bwabeire bobe, ntobwati para, echiiro twabekeretwe iga iga yabeire ense bobe, sukuru chiche chinchera chikogenda esukuru ntobwati. Abana baito bakare kogenda esukuru, baserigwe kare nonya ne chibasari nchiri gocha chiasoka, ntoramanya ng'a ng'ai chigocha chiaenda ngokwa tore ng'a omo MCA ngocha are okonya, ntoramanya ase achiete. Bitacho ntobwati, igo twatara gochia ng'umbu aa omomura naro ogokarakora amagenderero buya sana, korokwa Dikiraki oyo aye okore na MC ogocha koba. Atare komoibera rende nonya nere natorosie naende egetacho ekemo, abana ba esukuru banywere amache, amache bagotobeka nse, naende iga ndoche. Bono abana baito bakorwara, tobwate omo MCA, egetacho giatigete, tanya gotara korwa twamoete chikura rende ache ng'a, tiga nkoindora ase ebinto biane nabegete echi. Omo MCA nabo twagwanchete togakoa chikura tokarora ogatweresa ngotokonya ore. Abasae boka mbara bakore nonya ne chisukuru obwenerete korigia enchera ya okobakonya, lakini bono tokare gosumbuana na abaibori isiko aa tokominana chikonda. Emiaka eye otiga etano egochia koera otara otararwa obisi, otare koimoka otarwaseri chipara na echiro eye, erinde naende nabo tokomiamereria iga kwamana abamura babwatire chikura igaa, naende mbaro batari kwenyara rora naki babwate kobwata chikura. Erinde tonyore amagenderero korwa Nyamira. Egi nkoripoti rigetaseni ki'obwanchete kia Getembe korwa iga ase ensemo echiga chiaria Kimai, eward iga ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.